Veliki pozdrav svima, moje ime je Šone i dobrodošli u novi klip. Ljudi, ovaj klip sad svi obavezno lajkujte, znači subscribeujte se na kanal, zapratite me na Instagramu, ukoliko ste to sve uradili, napišite hashtag i jesam, znači dole u komentarima, znači ide srce na komentar, znači sad i odmah. Danas ponovo igramo Roblox, znači avantura sa brodom, epizoda 4, znači već smo na epizodi 4 i u današnjem klipu pravimo podmornicu. Tačnije, ja sam podmornicu već napravio, znači vidio sam da se može sivat, što je mnogo, mnogo dobra stvar, brate, tako da, iskreno, sad ću vam, znači, pokazat, mislim, podmornica je sam snova, nije što je još one pravio, nije još totalno gotovo, nije još totalno gotova, znači, ali sad se završ, znači, još malo unutra su ostale neke stvari, i želim da skinem ovi bakli, pogledajte podmornice, znači, podmornica sam snova, to morate priznat, mislim, u Robloxu, znači, koji napravi bolje, svaka je čast. Naravno, zajebajem se iz tog razloga što realno, znači, Šone još uči igrati ovdje, ali polako, ljudi, znači, iz epizode u epizodu sve sam bolji i bolji. Ovi baklje sam sklonio iz tog razloga, zato što mi jednostavno ne trebaju. Idemo dole. Znači, trebam sad malo unutra da poradim na ovom interijeru, kako se to već kaže, jeli, znači, ništa posebno neću raditi, znači, stavit ću ovdje jednu stolicu, čekaj, op, aj, ovako ćemo jednu stolicu. Kao što vidite ovdje, nekakav tepih, nešto ovdje je šareno, nešto je Šone tu izvodio neke zebancije, i trebam još nešto, trebam džio, aha, evo ga, okej, sad smo mi to ovako, op, čekaj, moram, oj, sjeo sam na stolcu kaj mati jer mu jebem, okej, sam da, joo, da li ću ja ovu, ček, opet sam sjeo, ček, ajde, op, evo ovako, znači, pogledajte, sad ovo već liči na nešto, znači, to je to, u sredini je sve, ne priče, ne zajebancije, e sad, ono što moram da sklonim jeste ovaj ovdje blok, i naravno, postavit ću ovdje čisto reda radi, znači, ove još stolce, znači, imam još ove četiri stolce, mali, kao, znači, njih ću da postavim kao ovdje neke zajebancije, ovo, ono, znači, da nas ima sad više, razumiješ, sad bi mi išli svi zajedno u ovoj mojoj podmorci, ali ću i ostati save-ovan, tako da, ono, želim da vidim dokle ću da doguram sa ovom podmornicom, da li uopšte mogu doći, jeli, do tog nekog kraja pod navodnicima, mislim, kraja, da li postoji kraj, ja mislim da postoji, pisao su mi u komentarima, znači, kaže, Šone, ima kao kraj u ovoj igrici, mislim, ono, da priđeš bukvalno sve one levele, e sad, naravno, pošto, evo, gledajte sad problema, znači, glavnog, ja ovo moram napraviti neke stepence merdevne, nešto moram da uradim, neću jednostavno da postavljam onaj blok kao ovu jednu kocku, zato što mi, razumiješ, ružno izgleda, tako da ću nekako da improvizujem sa ovim, čekaj, evo, ovako ću napola, da vidim sad da ću moći skoči što hoću, i naravno, imam tu ova vrata, sam sekunda da vam pokažem, ali dobro, vrata nisam dobro napravio, jebo im ja, mati, ček, oj, eto, sad ih moram srušiti, znači sad srušiti ova vrata i postaviti ih normalno. Još samo kad bi ja ovdje vidio negdje vrata, ček, evo ih, to je to, ovu, to je posao, znači ne priči, ne zajebancije, evo ga. Pogledajte sad, znači, gledaj, da vidim je li ovo funkcionalno, op. Ma šta ti je, čovječe, što neka to napravi, pogledajte ovu. Znači, već ova podmornica liči na nešto, također stavio sam ovaj kao nitro, u prošlom klipu nisam iskoristio, ne znam ni ja zašto i iz kojeg razloga, također imam 646 golda, znači mnogo dobra stvar, brate, mnogo dobra stvar, ali ono što ja želim da kupim u ovom klipu jeste ovaj legendarni chest, znači da vidimo koji ćemo mi sve blokove da dobijemo, znači skupljamo blokove za Titanic Burazeru. I znači u sljedećem klipu, to jeste u petoj epizodi, ću da kupim kao ovaj painting tool. Ja mislim da mogu kao da nacrtam neki brod, ne znam ni ja, izaberem blokove pičke materne i onda ga spunujem. E sad kako i šta još ne znam, ali polako naučit će se. Ljudi, mislim podmornica, šta da vam kažem, jebi je, kakva je, takva je, znači ja sam ovdje kao i, znaš, ostavio kao staklo ovo, ono, rekao to je već nešto, to je rekao već neki posao, znači ne priče, opet kažem i nema šta za jebancije, logično, samo jako, i sad vi svi u komentarima hashtag, samo jako, samo hrabro, logično, ljudi, ja sam...
Bajda kažemo, znači, djelomično ovo je već gotovo, mislim, nisam puno ništa, sam sam unutra kova jak nešto uradio, pičke materne zajebancija i to. Znači, ja sam spreman da krenim, da vidim dok ne ću da doguram sa ovom podmornicom, međutim, opet kažem, znači, želim prvo da otvorim ovaj čest. Tako da, evo ga, kupio sam, 36 blokova sam dobio, onih crnih, mnogo jakih blokova, i ovo su mnogo jaki blokovi, dobro, i ovi bijeli nisu loši, okej, okay. Znači, dobro, zadovoljan sam sa blokovima, znači za 405 golda definitivno dobijam dosta blokova, što je mnogo, znači skupljam za Titanika, ljudino. Ja i Cogu, brad, i Cogu ima dosta ovih blokova, znači, evo ga još, to, bože, znači, to je posao, imam 240 golda, e sad ćemo da vidimo koliko ću da zaradim, znači, pazi ovo, računat ćemo 240, ne 241, zašto, zato što, pa zato, razumiješ, hajde uđi jebuti kaj se mater. E sad ovo fino da zatvorim, da vidim me sam zatvorio i ja sam, aj Šone ucat sjedi, znači tu, ou, pogledaj me, znači Šone je ovdje glavni, kaže, aj naleti, šta je, ljudi, ja sam spreman, kaže, želimo, želite li, reko, želim, aj zdravo, to je to, krenili smo, znači krenili smo, ovaj, inače, bolje mi je bilo da sam se spuno u onaj bijeli tim, ja mislim da je ono bijela boja, ako se ne varam, znači zašto, zato što bi mi odmah bio pravac, znači bio bi ovdje na sredini, ali ajde, ne vezi, ovaj, posle ću da se odgurnim s ovim nitrom, ljudi, kako ste vi, žena, djeca, to sve u redu, jel da, ma ne, a što, pičku mater, ne, dobro je, sam vrijeme nešto loše napolje, mogu vam reći, mater im, loše vrijeme, jebo ga, otac, znači, ovo nije humano. Opet kažem, zapratim na Instagram, znači, malo mi fali do 10.000, tako da svi, malo ne reče, subscribeujte, subscribeujte se, logično, malo ne reče da subscribeujte na Instagram, znači, followujte me na Instagramu, da stignemo do tih 10.000, followi, znači da mogu stavljati onaj swipe up, znate ono kao onaj fazon na storiju, kao ono povučeš gori i odmah ti klip izađe, znači vama olakšam samo. Nažalost, onaj speed mi je se uništio, onaj kao motor ovdje što je bio, znači uništio se, iz kojeg razloga, pa vjerovatno sam udario s njim u neki blok i pučem motor, jebu mu ja matjera, a on još pluta. Brate moj, šta je ovo? Šta je ovo? Kakva se ovo šarenila? Još ne znam da sam bio ovdje. Znači, možda i jesam, ali se iskreno ne sjećam. Pazi ovo. Ovo, brate. Oj, kako ovo opasno samo izgleda, znači, pogledajte ovo, šta je ovo leptir, šta je nekako kamenje, znači, u svim bojama. Podmornica se još drži, znači, samo što je odšao onaj, kao jedan, onaj motor ode i, evo, jedna ograda, ja samo što kažem, nešto ode i još koji, dobro je, znači, sve, svaki kamen je na svom mjestu, ako se ne varam, još nisam vidio u vam stranu, ne mogu od zida, ali mislim da se za sad podmornica fantastično drži, a mi smo stigli pa negdje, ajde da kažem, nisam još do polovine, znači ovdje kad uđem negdje će biti polovina, znači tu je još bukvalno jedan level, okej, okay, ja i dalje plutam, ne znam kako, ali dobro je, znači ono presušlo kao tam vam, ne znam ja, ljudi, znači ide se, da ne mogu sad, i ajde probam ustat, ne znam koliko bi to bilo pametno, ali da probam kao ustat, e pa mogu hodat, ovo, to, ovo, evo ga, topo, bješ one, sjedaj, idu pip maternu, znači idu pičku maternu, sjedaj, jel sjedim, dobro je, sjedim, znači se u riru, oj, ovi topovi, poziv, brate, pucaju me topovi, znači meni ništa. Joj, i nije što sam i ja napravio, iskreno, nije što sam i ja napravio, ali sinek tu kad Šone napravi, to ne smije da puca ništa, znači jednostavno, tu je ovaj crni kamen, razumiješ, tu sam ga ja lično pravio, znači ja ga lično, dobro, aj sad da ne serim previše, znači ja lično ovo, ja lično ono, znači bitno je da se podmornica drži i volio bi doći do kraja u ovoj epizodi. Ali da li je to moguće ili nije sa ovom podmornicom, pitanje. Sad, ovdje su nekakvi gasovi, neki otrovi, neke zajebancije kao što moramo da vidimo, dobro je, preživili smo, ovdje fali jedno 3-4 bloka definitivno, to se da primijeti, jel? Ali ja iskreno mislim da bi mogo doći u ovom klipu do kraja, jer bukvalno, znači, nemojte rimovat dol u komentarima, znači, čuo sam već nekog, evo ih mine, ako me ovo ne uništi, ništa me neće uništi, ja ću doći do kraja sigurno, ajmo, dobro, nemoj zakačiti, i jebi matjer svoj, nemoj zakačiti čovječe, znači, aj dobro, ovdje još jedna, neće, idi u pičku maternu,
Evo ih vam ovi sad svemir i neke zajebancije, sad ste vid, znači gledaj ovo sad. Znači ovo ako me, evo ovaj će mi sad pokrat, znači sve će mi uzeti i krov i sve, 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 sve. Nemoj molim, nemoj materije, nemoj životat, evo ga. Jevo ti pas, mati pas, idem, gledaj ovo šta mi uradi. 67 golda dobio. E idi, joj, neco, tjebem ti futbal. 308 golda ljudi imam, šta sad da radim? Ajde da kupim možda još jedan čest, znači ovaj epic još jedan čest, mada mogu dva česta, ali neću. Znači dobro, dobio 29 ovih blokova, 5 ovih, da vidim još dva ova, dobar, ja kako sti, 5 ovih, dobro je, u suštini zadovoljen sam i ovu ogradu nenormalno dobijam, ja ne znam šta da radim s tim, ozbiljno, beskoristan je, mislim nije, realno svaki blok se da iskorist, znači možemo kad lupam, evo pa sad šta ću raditi, gledaj sad ovu, znači ovo ti improvizacija na nivou. Wow, jebiga sam kad bi ovo uporedio kako treba bilo bi još bolje, ali ne veze, aj sad ćemo ovako da uradimo i pa sad šta ću da... Znači gledaj sad ovu, znači ovdje da poredam blokova i blokova druže i vjerujte mi, znači velike su šanse da možda dođem, ne vjerujem baš da ću doći ko što sam s podmornicom, ali ovaj... Aj vidit ćemo sad, znači pogledajte ovu. E sad, koja je funkcija ovih blokova, ja mislim da sam to već pričao u prošlom klipu, kako sam ušao u minicu, jebom ja mater. Pojebem ti igricu, ovu baguje. Znači, koja je funkcija? Znači, ja bukvalno sad kako plutam, ovi će blokovi sve, oni, znači, ona kamenja i ono sve, znači, razbijati. Ja ću bukvalno znači, gledaj sad kad daleko doguram s ovim. Znači, ovo ti je improvizacija, samo takva, ovaj, gdje sad lijevo ili desno? Desno, očigledno. Da, desno. E sad, bilo bi, opet kažem, da sam tamo u bijelom timu, bilo bi dosta lakše, zato što bukvalno samo idem, znači, u jednom pravcu, ne skrećem nigdje, ovdje me ova krivina sjebe, znači, samo tako. E sad, dobro je, gledaj sad ovo. Znači, pazi, ovo sad, znači, ima da dođem ne do kraja ljudno, znači, ima da priđem igricu čitavu. Pa što ne majmune isti ti je tu kurac. Sad nešto kontam, da li da otvorim ovaj još jedan čest kao... Ne znam, ajde otvorit ću pa šta Bog da, jel, 23, dobro je, jebom mater, nisam ranije dobio onih blokova, onih kao željezi, šta je ono već, ono su mnogo jaki blokovi, to mi je Icogu rekao, znači jedni od jačih blokova u ovom, kao, u ovoj avanturi sa brodom, jel, mislim u ovom modu, ovaj, iskreno... Ne znam, baš ovaj, bit ću možda da napravim kao jedan mali brodić od svih tih blokova, sad mi treba baš dosta, sad trenutno ne mogu da vidim koliko ih imam, ali ono, vidit ćemo nešto, napravit ćemo, znači, bit će ludilo. Ali idem, pitim u 16. Nek, znači, da li mogu sad skočit kako? Ne, ma nisam mislio, joj, jebem li ti futbal? Ajde u pičku, ma mislio skočit kao na blok... A idi jebi se, znači, bježi, i onako sam ovo presušio, nema od mene ništa. 25 golda, pa dobar sam je bigo, dobar sam. Došao bi sigurno, znači, zaradio bi sigurno jedno 50 golda da sam ostao sljedeći, ali nažalost, ne znam šta mi je trebalo, znači, da probam da skočim na drugi blok. Ništa ljudi, to je bilo to sve što se tiče ovog klipa, ukoliko ste uživali, obavezno ga lajkujte, šerujte i naravno šta, subscribeujte se na kanal. Veliki, veliki pozdrav od Šoneta.